Insomma, per questa festa, ragazzi, è atteso il signor Carlo Goldoni proprio in persona, proprio eo, eh. Ciò, in carne viva! Ste braghe a vita basa, col culo mezo fora, che ti vedi tuto el perizoma, ti vedi? Ah, le ga viste anca eo? E go butà un ocio. Bisogna che ghe diga al signor Goldoni, se el vol che vegnimo a viver qua nel Setesento, intanto bisogna che rifasa tuti i sanitari. Che se xe permeso, nel 2008, ancora col bocaeto e sensa carta igienica. Dea, ghe ne xe per tuti i gusti. I personagi di 160 comedie gnanca no se camina. Son camerier, stafier, cogo e lachè, tuto a forche cochier, parché el mio patron no l'à carosa. Un deficiente.